Mae'r limbs wedi ennill dros y ddwy flynedd diwetha te dylen ni weid. Mae'r Charolais wedi cael y gil wobr. Y Cemental yn ennill yn 2013. Felly mae'r enwau mawr, mae'r big hitters I gyd yn y ffram heddi to. Cyn i gweld y glas yn ennill, o'r enillodd y glas un flwyddyn. Do, chi'n iawn. Do. A dylwyr Longhorns na tri. Do, 2011. Na bo. Oedd y glas yn mynd â hi ac... A dyn o'r Zeland Newydd oedd hwnnw beirniadu, ti'n gwybod? Chi'n gywir, ie. Ond mae e tu ôl y glas ar un o bryd. Gweud y gwir, na, mae wedi... Ydy, mae wedi... Mae'r glas ymlaen. Felly mae'r trio ni'n gywir ar un o bryd. Sicaidd ar glas de. Na chdi. Man a man, efe? Ti'n gofio bod ti'n lwco un? O'n i'n lwco un o nhw. O, geidio na. O brandau ar dau. A mae'r blonds ymlaen. Mae'r ein sydd wedi allan y fras. Mae'n dangos pa mor agos yw I. Ydy. 1, 2, 3, 5 blant boes bach, mae'n lawer I fras nawr. Methu gadael un ar ôl yn yw, methu gadael ar ôl. A pam ddim? Fe sy'n cael gwneud fel mae moyn yn dweud. Ac eto, mae rhaid ti weid Gwartheg sydd oedd y bywoliaeth i'r byd bob dydd yna. Na beth yw'r Gwartheg yma. A mae'n cerdded nôl ac ymlaen, tu ôl y glas erbyn hyn. Mae dau siwr o ei gair rhan dwi'n meddwl. Pwy sy'n mynd hi, boys? Grŵp cryf gyda'r Simmentals, mae'n edrych yn ôl blaen. Mae un Simmentals sy'n pum bach ar yr ochr, dim gystal ar peder arall. Ond mae'r lim a'r Charlie fan yng Nghymru, cofio falle. Dwi'n sôn amdano nhw ond gwedau, mae'n ddau grŵp yma dwi. Yn y man, mi fydd Dai Lewis y beirniad yn anerch y gynulleidfa'r dorf y milodd o bobl sydd yma o amgylch y cylch. Mi fydd yn dweud gair bach hyd yn oed ac yna. Mi fydd yn dewis sydd yn campwr. Un stori fach o fytyr limos am y merch fach ifanc yn arwen y tarw mawr. A enillodd y brif banc yn bwriaeth ddo. Oedd hi'n cael ei un ar egen ddo. Oedd hi'n wir? Ar y teg fi. Bydd ein benblwydd hapus go iawn heddi sy'n ennill y tîm o bimp yn byddi? Yn benblwydd hapus sy'n John a fi'n gael fi'n ar egen. Yn bydde de. Yn bydde. A gwybod beth i'n gwybod nawr. Mae Dai Lewis yn mynd am y glas. Yn dod mlaen. Mae fe siwr o ei gair y gyntaf. Mae'n edrych. Allwn ni meddwl am y gystadleuaeth yma. Heb lais dau ar rwle. Na, chi'n iawn fyna. So mae rhaid ni gael e. Mae eisiau gwneud yn siŵr yn dwe. Mae eisiau gwneud yn sicr I fod yn gwneud y dewis a'r penderfyniad cywir. Yn gwneud tegwch a bob bryd yn dwe. Ydy war y teg. Mae wedi beirniad i'n dda. Ynddo. Ac... Bendant wedi dod ar gorion i'r breig yn dydi. O, do. Wrth I fe bipo fyna nawr nôl ar y glas. Mae'n edrych ar y glas tipyn. Mi'n wedi sylwi mae y glas a'r Charolais a'r limbs, dwi'n meddwl. Chi'n gweld e'n troi ac yn mynd o un i'r llall. Ta beth wedwn ni, fe sy'n ben heddi. Fe sy'n ben. A pob lwc iddo fe. A mae eisiau'r meicroffon, dwi'n meddwl. Be mae e'n weid, Be am fod yn bri ar y wal? Seti mewn steddfod oedd e dim yn fod yn mynd i rannu'r wobr. Dag a dŵr. O, wy'n edrych mlaen I glywed I laisau nawr ac I glywed beth sy'n gan y beirniad Dai Lewis I weid cyn I ni glywed pwy yw pencampwr y tîm o bimp. Give a very good round of applause to a man that has given so many years of dedicated service to the Royal Welsh Agricultural Society and as well has been so involved in the agricultural industry in its entirety. So, good afternoon, and may I say that this is one of the greatest honours I've had in my life here at the Royal Welsh and indeed in general. Mae'n anrhydydd arbennig I fy cael bod yma. I've spent the best part of 24 years commentating on this competition, and isn't it easy up in the tower there? I've chosen the winner on about 15 times in those past 24 years, but today I find it
very, very difficult because of the standard of the stock that's before us. And I think that all these stockmen deserve a round of applause for turning out on this very, very warm afternoon and showing stock of the highest caliber. It is indeed very, very difficult because each one of them is a winner in his own right. And therefore, it's a personal choice of mine. Some of you might not agree, others will agree, and the winners will definitely agree. But it's finding a team that looks like a team. There are certain individuals here in these teams that are wonderful, wonderful exhibits. But this afternoon, I've got to look for a team, and I look along all the breeds and say, well done to you all, because it's been a privilege to judge you this afternoon. I will now go and tap out my winner. Thank you. Thank you, Dave. Araith, a diolch I dau am I eiriau fyna, dau Lewis y beirniad, a pwy sy'n mynd â hi, tybed? Dyna'r cwestiwn mawr ar wefus e pawb yn fan hyn, yn dywedau. Which breed? Am yn cerdded I bwrpas. Yn dywedau. Yndi. Wel, am gyffro, am ddrama yma ynghylch y Gwartheg. Dau Lewis y beirniad, y llais sydd wedi bod mor gyfarwydd I ni yma yn y sioe dros y blynyddoedd, nawr yn cael y llwyfan a'r brif rôl yn y sioe, sef dewis pencampwr y tîm o 5 yn sioe 2016. Ble mae ei mynd? Pwy sy'n mynd â hi, tybed? Wel, mae'n rai da yna, ar y teg. A fel wedodd e, a ter o ffansi I wi. Yn adeiladu'r tensiwn nawr drwy gerdded nôl ymlaen. Adi. Wedodd e yn ei areth, bod wedi dewis y pencampwr ys y 15 mlynedd diwetha. Dyma ni! Limbs yma I. Arbennig. What a teg, John. Ma nhw. Da iawn, da iawn. Bryd arbennig, a mae e'n mynd siŵr o fod am y glas Brydinig. Yn edrych yn debyg iawn? Ydi? Ar glas Brydinig. Glas Brydinig yn ail. Yn ennill y gil wafr. Ydi. Ardderchog iawn. Ti'n gweld pwy ar y limbs wedi dod ymlaen fel unwaith y teg. John, fel cadeirydd y bryd I, mae siŵr eich bod chi wrth eich bodd. Wrth y bodd, wrth gwrs ni, mae'n binacl y sioe yn fe. Llongyfarchiadau mawr. Llongyfarchiadau mawr I chi. Wedi wneud yr oriau wnaethon ni prawn ddoe, dewis y 5 yn gymwys yn werthfael. Am faint fiwch chi wrthi'n dewis y 5 yma? Ie, ni siŵr wrthi am ryw awr, siŵr o fod. Do fe O'n fyd? i'n gwybod am ryw, oedd y 3 felly yn gwmpo I lle, wedyn o'r 2 ar y lle, a dylwn ni mas o'r ryw 5-6 o heffrod, I weld pyn oedd yn ffidio am gofio. Gofynydd neb wedi weld pwy mor hir fe chi. Ond nhw'n gofyn pwy nath e. Ie. Oedd un neu Ond ddwy heffer felly ar ôl yn y shed, oedd yn well heffrod na'r ein, ond ddim yn matcho yn y grŵp yn fe. Wel, chi'n gweud fyna ni, y dau wedi gryflu. Pwy oedd ni de? Pwy oedd y ni yma? A faint o... I chi trafod gyda'r brydwyr a'r arddangoswyr hefyd, neu yw e dim ond yn rhywbeth i'r gymdeithas? Mae'n syndod pob un sy'n rhoi I gwerthu i'w echinog mewn yn fe. Yr beirniad oedd ar gair wrthan, yr beirniad ar y dydd. A wedyn oedd rai fel rai o'r stocmen hefyd yn helpu mas a nhw'n nabod y da, gwybod beth bydd e'n siwtio I gilydd. Achos ar ddiwedd y dydd, I chi moyn wneud y peth cywir. Echys y tîm ar bryd yn chi? Yn gywir. Wel, nath chi'r penderfynu cywir yn dywedau? Wel, y rhannol. Y goron drifflig, y limbs yn ennill am y drydedd flwyddyn yn olynol. A dau, diolch am ynghalu mae heddi to I fod yn rhan o'r fath olygfa. A John, diolch I chithau hefyd. Bendigedd, ac ai mewn nawr os ellai am sgwrs sydyn gyda un o aelodau'r tîm. This is a very, very familiar feeling for me interviewing you after you won one of the main championships here at the show. Yes, thank you very much. It's a great honour to win and even participate in this competition. And what about the team? What made it so special today, do you think? I think the quality of the team throughout, they were all very, very much of a type, very square across the plates, a nice graduation down, a lot of power in the team. I think that's what made it today. You won it now, 3 years on the trot. That's right, we have, yes. Amazing feeling for you guys. Fantastic. It's a real honour for the best show in the world. Many, many congratulations. I've got to try and have a word if I can
with a young lady in charge of this massive bull. Hi, what's your name? Jessica Sims. Congratulations, Jessica. Thank you very much. How do you keep control of this big bull? He's well handled, to be fair. He's very good. He's a nice, quiet boy. Yeah, he is very quiet. And I believe it's a happy birthday for you yesterday. Yes, it was. Thank 21? you. Yes. Did you get a chance to celebrate last night? Yes, I did. It was brilliant. Look out tonight then if you celebrated last night. Here in the dog? Yes. Why not? Fully deserved. Wonderful team of 5 and congratulations. 3 years running. Well done. Llongyfarchiadau I chi boys. Llongyfarchiadau mor iawn I chi. Da iawn chi boys. Diolch yn fawr. Dyna ni felly brydwyr y lims wrth I bodd y man heilwen braf Llanelwedd. Cyfle nawr felly I ni fynd am egwyl fer.